Ganz eeklege Géigner. Och déi Matcher, déi ech vun hinne gesinn hunn, ënner anerem géint Biwer, huet genau dat widdergespigelt, wéi et och haut war. Eng Ekipp, déi wierklech bis zum Schluss kämpft, huet eis Liewe brutal schwéier gemaach. War awer och iergendwéi kloer, datt mir iergendwann iwwer d'riets Säit, wa mer eng Kéier duerchkommen, dee Ball propper an d'Mëtt kréien, datt mer dann den 1-0 schéissen. Wat huet elo fir dech haut dann den Ënnerscheed gemaach zu verschiddene Matcher am Championnat, wou s de an der Saison schonn gesot hues, wou der dann individuell Feeler maacht oder d'Chancen net notzt oder esou? War dat gewollt, datt der haut vläicht e bësse kompakt stitt an dann net ze vill Risiko gitt? Wat heescht net ze vill Risiko? Ech mengen, leschte Weekend, dat huet schonn, huet schonn eppes ausgeléist an eis. Et mécht schonn en Ënnerscheed, ob s de zum Schluss an de Barrage rutschs, well s de dauernd ënnen dra stees an dech da esou retz. Brutal Trainingswoch vun de Jongen. Dat huet eppes Onmoosseges ausgeléist an de Jongen an dat hu mer haut gewisen. Dat wat mer leschte Samsde vläit net esou haten. Dee leschte Wëllen, deen huet mer do e bësse gefeelt. Dofir hunn d'Jongen haut alles rausgehaen. Dann déi aner domm Fro, Wie gewënnt muer d'Coupe? Wie gewënnt muer d'Coupe? Du bass als ganz neutral. Als ganz neutralen gewënnt Rouspert dat Déngen. Ech hoffen et. Ech hoffen et. Ech hunn och elo en Ticket. Ech hu mer eigentlech gesot, ech ginn net kucken, wa mir net dra bleiwen. Bah, elo muss ech leider kucke goen.